Gati pamilya umadayo at sa ti obra ta isuti pamuspusan na mangisabet kasapulan ti pamilya. Kuskus ti kubeta agawin ken ang laban narigat man ngem anusan ta aginggat man pasti kontrata da kayo mapan panunod ni lablab dan milanti iliw mi nangruna kada kayo nga naibati da kayo nga anak dinggin yu dagiti bilbil mi panagadal inkay ipapati tatnuan ka subat di banumi at kuskus di kubeta narigat man ngem anusan ta aginggat man pasti kontrata apisan daytoy biag ko kumakit ay wala